Aẓɣunṭur, i d-izgan ɣef leɛli n 1850 lmitrat deg Ǧerǧer, anda rezzun imdanen s waṭas, rezzun ɣef teɣzi n tlata n wussan, kul lǧemɛa timezwura n waggur n ɣuct. N ɣuct ara ikecmen gar-aneɣ kra n wussan. Ad tebdu aseggas-agi taddart n Zubga, ass n lǧemɛa-yagi zdat-neɣ, 6 tuber, 6 ɣuct 2016, anda ad d-tili dinna yiwet n tmeɣra, anda ad d-tili zziyara, aṭas n wid i d-irezzun ɣer wemkan-agi-nni ɛlayen s waṭas, anda newwi-awen-id yiwen n reportage neɣ nessekfel-awen-id yiwen n reportage aqdim i d-newwi deg wemkan deg useggas n 2013, nexdem-it i Berbère Télévision, ad awen-d-nesɛeddi kra deg-s dakini di Kabylie News Télévision, ad t-id-twalim, anda d-nesteqsa taddart i d-ixedmen tameɣra-nni di 2013. Ihi, ad wen-id-iniɣ kan belli deg Uẓru n Ṭur ad twaliḍ kul mkan, allen ḥaca, meɛna akken zemrent wallen ad ṭṭfent ɣef lebɛid, tzemreḍ ad d-twaliḍ dinna ama d tama Iɛeẓẓugen, tama n Tizi Wezzu, ad d-twaliḍ tama n At Yeǧǧer, Ukeffadu, akken ad twaliḍ diɣenni ɣer tamiwin nniḍen, ɣer tama n Bwira akk diɣenni d Bgayet, ttbinen-d xas akkenni d idurar i d-yettbanen s waṭas. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim reportage-agi-nni, anda ad wen-d-ibin amek i tt-sɛeddayen tameɣra-yagi-nni, neɣ tirza-yagi-nni, qqaren-as asensi, ɛla xaṭer ttnusen dinna at tuddar-agi-nni, ttheggin, zellun lmal, i wakken ad ssewwen i zziyar i d-ittruḥun, wid d-ittruḥun ɣer umkan diɣenni, imi ara zuren, llan wid yettaken lewɛadi, lewɛadi akken teẓram, mačči n bessif, wi bɣan ad ifk lweɛda, ad ifk lweɛda i umqam-agi, u ad yedɛu deg umkan, llan yimɣaren dinna, tuddar-agi-nni, i d-ideɛɛun i wid d-ittzuren. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim reportage-agi. Yeɣreq Uẓru n Ṭhur i lɣaci ass n lǧemɛa 23 ɣuct 2013, ilmend n lɛada i d-ittuɣalen i mkul seggas, tlata iberdan i ccher n ɣuct deg umkan-agi. Aẓru n Ṭhur d yiwet n tqacuct, tqucac n wedrar n Ǧerǧer. Mkul seggas tettuɣal-d lɛada deg-s, i d-smektayent tlata tuddar n tɣiwant n Ililten. Tuddar-agi d tid n Zubga, At Ɛettu akked At Ɛebdella. Lǧemɛa-agi d nnuba n At Ɛebdella, wara d-tetbeɛ tin n At Ɛettu i taggara n waggur-agi, mbeɛd imi d-tella tin n Zubga lǧemɛa iɛeddan. D acu i d lɛada-agi? Akken t-id-nwala, tamezwarut d tinnubga akken ad d-ruḥen yimdanen ad zuren amkan-agi-ni, ad dɛun, wa sen-id-dɛun akken ad tessefsi fell-asen ddunit, kul wa d acu i t-iceɣben, ad merrḥen, u ad ččen seksu, lweɛda i d-ttheggint tuddar-agi i wid d-ittruḥun ad zuren. Akken t-id-nwala, ass n lǧemɛa 23 ɣuct, ttruḥun-d yimdanen d tiwaculin, d imecṭaḥ, d imeqqranen, d irgazen, d lxalat, d arrac, d tiqcicin. Lketṛa ruḥen-d i lwilaya n Tizi Wezzu, d Bgayet, d Bwira, meɛna nwala aṭas i d-iruḥen diɣenni i lwilayat n Bumerdas, Lezzayer, Blida akk d Burj Buɛrariǧ. Ma tayeg d uxad dagi, uxad asmu, uxad sɛiɣ uxad 20 ans uxad dagi, wayeḍ d aseggas-agi nekk. Ccreɛ wada ifayda. D lɛibad n dagi merra, d lɛibad lɛali, d lɛibad yesɛan lxir ɣer deg ulawen-nsen. Ncallah ad ẓuren merra, ad awin ayen irebḥen, u ad aɣ-yesser Rebbi, ay ama yesser-aɣ wakal. Première fois d-uxar dagi, zdeɣ deg Uṣfun, ruḥ ad udrar, ass-agi ad waliɣ. Akka twaliɣ en famille, en famille nruḥ. Allah ibarek. Ṣaḥit. Amek iɛǧeb-awen lḥal? Lḥal, c'est un plaisir, dagi, dagi. Surtout lehna, mi nwala ɣac akka tella lehna di tmurt. Tagi nettḥewwis. Wallah, ṣaḥa, wigi ɣ-tt-id-ixedmen. Iseksu iṣaḥ-iken-id kra, neɣ mazal? Seksu, d waɛda. Lweqt ideg d luluf n yemdanen ttẓurun u ttmerriḥen, aṭas n wid kul yiwen deg umkan-is qeddcen s tsusmi, wa yettheggi seksu d weksum, wa yessirid lemwaɛen, wa yesserbay, wa yettɛassa, wa ideɛɛu i wiyaḍ. Les jeunes, imi tqeddcem akka, ur ttɛeggiḍen ara fell-awen imeqqranen, neɣ? Bon, lwaǧeb obligé ad t-nexdem, lwaǧeb obligé ad t-nexdem. Très bien, tanemmirt. Acḥal akka i tebdam txeddmem lɛada-yakini? Imezwura-nneɣ, igad imɣaren ɛeddan, llan igad iɛeddan 100 sna, cfan-as. Cfan-as-id akkagi. À l'époque, si. D taqdimt. Nqeddec ayen imi nezmer ad t-nexdem, mačči yiwet lḥaǧa nxeddem. Nesteqsa-d imḍebbren n taddart-akini ɣef leqdic-agi-nsen, ad sen-id-nsel. Tameɣra-agi, bac ad tt-id-iheggi annect-agi yellan lɣaci, Allah ibarek, i d-yusan ɣer Uẓru n Ṭhur. Ilaq ad ɛelmen merra yemdanen belli taddart merra tefka-d afud i wakken tameɣra-agi ad d-tas tgerrez. Zemreɣ ad ak-iniɣ, si yiḍelli tameddit ar wass-agi, At Ɛdellah d argaz d tameṭṭut, kul yiwen yefka-d afud s wayen umi yezmer i wakken tameɣra-agi ad tgerrez, ad tɛeddi akken ilaq, axaṭer nesɛa aṭas inebgawen i d-yusan ar dagi ar Uẓru n Ṭhur. Tameɣra-agi, ttemlilin leḥbab, ttemlilin iḍulan, ttemlilin, ttruḥun-d un peu partout. Lḥaǧa yessefraḥen. Nekkni nxeddem ayen mi nezmer, ama di lmakla, ama di nniḍam, ama akken ur nesɛi ara lmacakil, ur yettili kra ugur. Nesteqsa-d diɣen d acu d-tettkellif yiwet n lweɛda am tagini, ha-t-a d acu i ɣ-d-nnan. 13 moutons et un bœuf. 13 moutons et un bœuf. Allah ibarek. Et le financement, amek? Le financement, taddart. Taddart. Sadaqa. Sadaqa. Win d-iseddqen. Ur txeddmem ara tinna tabzert n La, la. Win d-iseddqen, sadaqa, lɛibad akk. Ad nernu kan ad d-nini, xas ttɛeddin lesnin, abrid ar Uẓru n Ṭhur mazal-it d la piste, ɣef teɣzi imahat n 3 ikilumitren. I wid yettkalayen ɣef ttawilat usiweḍ akken ad ruḥen ar dinna, ilaq ad ẓren belli tuɣalin tettṣɛib alamma tewweḍ-d tmeddit. Abrid diɣen yuɛer, u telha lemḥadra d leɛqel i inehharen ma yella wamek. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.